بسم الله، غادي نشوف اليوم كي ندير نخدمو la courbe hypsométrique précisément، تما d'une façon précise. La courbe hypsométrique كيما نعرفو normalement نبغو les altitudes et quelques caractéristiques نتاع le bassin versant تاعنا باش نقدرو نخدمو la courbe hypsométrique اللي نخرجو منها d'autres informations. Par exemple هادي la courbe hypsométrique نتاع un bassin déjà اللي خدمتها. Ça c'est la courbe hypsométrique، هادي هي، هادي la courbe hypsométrique. عندنا les altitudes هنا، عندنا le pourcentage تاع la surface. بصح le problème هنايا عندنا le pourcentage تاع la surface كي ندير نخرجوه هنايا. Le problème تسمى نقدرو نخرجو ب la méthode manuelle، بصح تدينا بزاف وقت ومتعبة. اليوم غادي نشوفو طريقة سهلة باش نخرجو ال pourcentage تاع la surface بسهولة. غادي نستعملو برنامج Global Mapper. Global Mapper open your own data files. نمشو نخرجو les cartes SRTM ou bien les MNT ou bien les cartes point DEM، كما كل واحد كيفاش يقول. هنا نخدم نخرج la carte اللي في la région تاعي. C'est bon comme ça. نمشي هنا tools configure projection UTM UTM apply. من بعد نخرج shape file ولا le fichier shape ou bien le fichier de forme اللي نكونو déjà خرجناه من l'ArcGIS. ما après le traitement hydrologique à travers logiciel ou bien l'extension ArcHydro اللي نانستاليوها في l'ArcGIS، نقدرو نخرجو la forme تاع le bassin versant تاعنا. نستعملو la forme هذيك باش نديرو le traitement باش نخرجو la courbe hypsométrique. اليوم غادي نستعمل la forme تاع le bassin versant تاع واد البيوض في الشهر، bassin versant comme ça couvrir. ايوا c'est bon، ها هو خرج هنا. هذا هو، هذه هي la forme باش نشوفوها اوضح. ديزاكتيفي هادي، هادي la forme تاع le bassin versant تاعنا. دركا واش نجي نكليكي هنايا على digitizer tools، ونكليكي هنايا على le bassin versant تاعنا، ونجي هنايا file generate contours. هنايا ندير l'équidistance ml، هي كل ما صغرت l'équidistance غادي تكون عندي la précision اكثر. ندير هنايا ml ندير هنايا contour bounds crop to selected area. هنا نخليه يدير la généralisation تاع les courbes de niveau نتاعنا. C'est bon، دركا راه كمل la généralisation تاع les courbes de niveau نتاعنا في le bassin نتاعنا هكا. C'est bon، نزيدو نوضحوها اكثر، نديرو zoom in باش نعرفو، باش نشوفو اوضح les courbes de niveau نتاعنا. Donc حنا la courbe hypsométrique ما غاديش نخدموها ب l'équidistance 1، l'équidistance seulement درتها باش من بعد الخطوه التاليه غادي تكون عندي اوضح. حنا نقدروا نخدموا ب l'équidistance اللي نبغيوها، تما الا بغيت تخدم l'équidistance 50 متر 80 متر هذا ما يمنعش، تما انت تعرف كيف دير. هنايا واش غادي ندير، نقدر نديزاكتيفي TIFF باش عندي الصورة أوضح كيما هاك. واش نجي هنايا درك، نجي لهنايا Open Control Center، نجي هنايا clic droit sur Generate Contours Create Elevation Grid from 3D Vector Data. هنايا Meters Gridding ما نخرب والو، ندير OK. C'est bon, راه كمل دركا la triangulation ou bien la méthode de triangulation des élévations. هنا واش ندير دركا؟ C'est bon, هنايا déjà نقدر ن désactiver les contours نتاعي كيما هاك. واش نجي ندير درك؟ هادي triangle elevation data، ن cliquer double clic كيما هاك، نمشي alter elevation value. هنا راه يقول لي minimum valid elevation، تسمى l'élévation minimale هي 879، عندي ال maximum valid elevation 1946. تما هادو نحل par exemple fichier texte ولا bloc-notes باش ما ننساهمش، ن garder هم عندي temporairement كيما غير دركا. هنا عندنا 879 وعندنا 1946، maximal minimal. Donc انا par exemple نخدم ب l'équidistance 100، واش ندير؟ 879 ن garder ها ومن بعد اللي فوقها ندير 900، appliquer، غادي يدير لي هنايا OK. تما هذه هي la région اللي راه لاقيها l'élévation اللي مديت له. Donc انا ما نحسبش كاع هادي، ندير pour une fois seulement، نجي هنايا la règle هادي measure tool ونجي ن sélectionner كاع le bassin versant تاعي d'une façon précise كيما هاك par exemple. هادي seulement pour une fois، غادي تدي شويه وقت بصح معليش، تسمى une fois pour toutes كيما حنا نقولو. هاك هاك نكمل كاع le bassin تاعي، نكمل كاع le bassin تاعي بهاد la méthode نتاعي بهاد كيما هاكا، نكون كملت كاع la délimitation نتاع à peu près كاع نتاع le bassin نتاعي كيما هاك. كاين quelques retouches هنايا بصح هذا seulement un tutoriel باش تفهمو، من بعد la délimitation تكون plus précise عندكم نتوما. نجي هنايا clic droit، measure volume cut and fill، yes oui، نجي هنا calculate cut and fill volume within area feature. واش نجي لهنايا ندير ال minimal اللي خرجت عندي، تما اللي نقلع فيها le bassin تاعي منا. هنا عندي l'exutoire، هنا عندي فوق، هنا عندي ال minimal اللي هي 879. هنا use same base height value for all vertex 879 وندير OK. يبدا le calcul تاعه هنايا. هنا نشوفو بلي تقريبا راح كمل le calcul نتاعه. هنا راهي estimated finish Wednesday night. Un peu de temps. ايوا دركا نشوفو بلي راه كمل le calcul نتاعه. هادو هما les résultats اللي لقاهم cut volume cut 2D. هنايا واش نسحقو كاع؟ نسحقو cut 2D surface area، هذا واش نسحقو. واش نكتبو 263 square kilomètre en anglais، هنايا kilomètre carré 263. تما من 879 حتى ل 900 عندنا نكتبو 263. من بعد غادي نكملو le calcul تاعنا كيما هاك 900 100 1000 1000 1100. تما l'équidistance راني خادم بها هنايا خادم ب 100 1000 1100 1100 1200 1200 1300 1300 1400 1400 jusqu'à 1900 1946، خاطر 1946 هي ال maximal اللي كتبناها قبيله. دوكا واش غادي نجي هنايا OK، نعاود نجي هنايا cancel oui، نجي هنايا alter triangular elevation grid alter elevation. دوكا نكتب 900 حتى ل 1000 appliquer، خرج لي هاد la forme. نجي نعاود ن cliquer هنايا seulement، ما نعاودش ندير la délimitation خطره اخرى. ندير seulement la limite اللي راه عندي. Measure volume cut and fill، calculate cut and fill. هنايا ندير 900، قبيله درنا 879، تما درك عندنا ال base اللي هي 900. OK، هنا يبدا يدير le calcul نتاعو. هنا نشوف بلي راه كمل deuxième volume ديال le calcul نتاعه. ايوا، دركا غادي نشوفو بلي راه مدنا deuxième surface اللي هي 100.28، 100.28. نعاود نولي ال bloc-notes نتاعنا وندير 100.28. نتبعو les mêmes étapes bien pour les autres courbes de niveau. ندير OK، cancel، oui. نعاود نمشي هنايا triangles elevation، دوكا ندير 100، 1000 حتى ل 1100 اللي هو l'équidistance نتاعنا، وندير appliquer. غادي نلقى بلي خرج لي deuxième forme. من هنايا ندير measure volume and cut. هنا اخر قبيله normalement دركا عندنا 1000. OK، ونخلوه يحسب. Finalement نخلوه يحسب ونديرو la même opération pour les autres courbes de niveau كيما هكا 1000، 1100، 1100. تما même opération، تما l'enchaînement باش ما يطولش حتى تالي اللي نديرو 1900، 1946. كي نكمل le travail تاعنا كامل، نمشي هنايا la courbe hypsométrique، ندير هنايا les altitudes نتاعنا كيما انا كان عندي قبل 483، 600، 600، 800. هنا راني خادم l'équidistance 200، تسمى هذا seulement un exemple. من بعد ندير chaque الاخر، chaque équidistance ندير la surface نتاعه اللي هي ها هي، ومن بعد 1%، تسمى 1% par rapport la surface totale نتاع le bassin versant تاعنا. La surface totale نكونو déjà عارفينها à travers l'ArcGIS. نعمر هنا la surface cumulée 1%، تسمى هنا تحسب غير هادو zéro plus plus la surface cumulée، la surface cumulée، ومن بعد هنايا la surface partielle cumulée et la somme des AI fois HI. من بعد نخدم la courbe hypsométrique اللي واش نسحق فيها؟ نسحق فيها la surface مع نسحق فيها la surface cumulée 1%، la surface cumulée 1% مع les altitudes. ها هي هنايا عندنا les altitudes، هنا عندنا la surface cumulée 1% حتى نلحقو ل 100، تسمى حتى 100%. ومن بعد نخرجو هنايا H 95 وال H 5%، تسمى هادو باش نخرجو ال IG. Maintenant تسمى راحنا كملنا le traçage de la courbe hypsométrique. شكرا.